Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyiz. Bugün yanımda Mahmut, Serhat ve Ata var. Toplandık arkadaşlar, uzun bir süredir tartışıyoruz. Bugünkü videomuzun konusu şef donanımları, mitril parça ve esans taşları olacak. Birlikte nasıl bir gelişim, nasıl bir yol izlemeliyiz bunları konuşacağız ve size en doğru bilgileri vermeye çalışacağız. Mahmut istersen başlayalım. Merhabalar. Bu arada hem minimum ücret yatıran oyuncular için bir rehber olacak arkadaşlar. Yani takipte kalmaya devam edin. Hem orta düzey hem de çok fazla yatıran oyuncular için özellikle spesifik tavsiyelerde bulunacağız. Serhat'ın hesabındayız şu anda. Kahramanlar zaten kahramanlardan hemen gösterebilirsin istersen Serhat. Yeni gelen ekipmanlarımızı. Söz sende, bir anlat bize burayı. Tabii ki. Bu yeni kahraman donanımlarımızda işte mitiklerin üstüne şeyleri açtılar. Kırmızı kahraman yükseltmelerini açtılar. Şimdi burada henüz bununla alakalı doğru bir taktik belirlenmemişti bayağı uzun süredir. Hiçbir yerde bir yönlendirecek bir şey de yok. Biz uzun süre düşündük ve burada normalde bizim bildiğiniz üzere iki giysi de mesela piyadede sağlık veren giysilerin üzerine. Yani bunlar ne? Piyadede eldivenle kemer üstüne. Mesela okçuda ve mızrakçıda da gözlük ve ayakkabı üstüne gidiyorduk. Ama bu yeni gelen giysilerle bu biraz değişti. Belli başlı özellikle her birinde bir tanesine ayrı öncelik vermemiz gerekeceğiz. Öncelikle bundan bahsedeceğiz. Bu da şununla alakalı. Mesela piyadede iki sağlık veren giysinin ikisi birden 100 artı 20 yaptığınızda savunma vermiyor. Bunu 100 artı 20 yaptığınızda 20. seviyede savunma veriyor eldiven ama diğer sağlık veren giysimizi yükseltiyoruz biz ama bunu 100 artı 20 yaptığımız zaman 20'de bu saldırı veriyor. O yüzden özellikle belli bir giysiye öncelikle gitmenin biz daha doğru olduğunu düşündük. Bugün bundan bahsedeceğiz size detaylı olarak. Şimdi bunları biz basarken neler kullanıyoruz, neler harcıyoruz? İstersen oraya bir değinelim, oraya bir inceleyelim, arkadaşlarımıza anlatalım. Sonra dediğim skaladaki oyunculara göre yapılması gereken, izlenmesi gereken yol haritasına tekrar döneriz Serhat. Bir Tabii görselimiz ki. vardı. Görsele gelelim hemen. Şuradan açayım ben onu. Çağrı'cığım, Şimdi şimdi burada bak böyle hepsi sıralanmış. Mitril kullanımları, mitik eşyalar. Bu tabloda neler görüyoruz? Burayla bir başlayalım, evet. ben mi devam edeyim, Çağrı mı bahsetsin? Fark etmez. Şimdi şöyle en üstte bir tane Mythic Hero Gear için işte parçası için diyor 150 tane mitril kullanmamız lazım diyor. 100 level yapabilmek için. 500 bin XP istiyor. 35 tane de Mythic kahraman parçası istiyor bizden. 4 tane seti yapabilmemiz için 4 parçayı yapabilmemiz için 600 mitril, 140 Mythic kahraman parçası ve 2 milyon XP istiyor bizden. 3 seti Bir tamamlamak için kahraman giysisi, onu yanlış 140 söylemeyelim de. 140 kahraman giysisi, evet, pardon. Ee, 3 set tamamını da yapabilmemiz için, yani 12 tanesini yapabilmemiz için 1800 mitril, 420 tane kahraman elbisesi, 6 milyon tane de XP istiyor bizden. Bayağı fazla istiyor. Benim anladığım, burada bayağı bir kaynak ayırması gerekiyor oyuncuların. Ee, Baştan başlayalım isterseniz. Şimdi 20 level'a götüreceğiz önce. 150 mitrile ihtiyacımız olacak, değil mi? 20 level'a, Şimdi sıradan e, bahsedelim isterseniz Mahmut 100 abi level'a onu. götürdüğümüzde, evet, doğru. Buyur, Şimdi ilk sendeyiz. başlangıçta şu şekilde oluyor. Sizin bir giysiyi mesela 100 level giysiniz var. Bunun kırmızıya dönüşmesi için önce belli bir şartımız var. O şart da şu. Kırmızıya dönüşmesi için öncelikle esans level'ının 10 olması gerek. Esans level'ınız 9 ise bunu kırmızı yapamıyorsunuz. Önce esans level'ının 10 olması gerekiyor. Bunun esansını 10 yaptıktan sonra bunu kırmızıya geçirmek için 2 tane mitik kahraman giysisi istiyor bizden. Ve level'ının da 100 olması gerekiyor bunun yanında, Evet, değil mi? kesinlikle. Mitik Tamam. kahraman giysisini bastığınız zaman kırmızı 100 artı 1 olacak. 2 mitik giysiyi verdiğiniz zaman. Ondan sonra 20. level'a gelene kadar, ya ikinci level'dan 19. level'a gelene kadar normal bu vidalardaki XP'ler vesaire onları basıyoruz. Her birinin level'ı zaten yazıyor yan tarafta. 2500'den 3350'ye kadar 50'şer 50'şer artıyor, görüyorsunuz. Evet, zamanla artıyor bastıkça. 19'a geldiğimizde de bunun 20 olması için esans level'ı 1 artıyor. Bu sefer hani normalde 100'den kırmızıya geçirmek için esans level'ı 10 istiyordu ya. 20'ye geçirmek için de bu sefer esans level'ının da 11 olmasını istiyor ve 20'ye geçirmek için 3 tane mitik kahraman giysisi artı 10 tane mitril istiyor. Evet. Şimdi burada sorunumuz şu.
Mitik giysiler zaten oyuncular esans level'ını buraya getirene kadar oyuncuların mitik giysisi büyük ölçüde birikiyor. Bunlar sorun değil. Bunu bastıktan sonra sorununuz XP ve mitril olacak. XP'yi zaten uzun vadede veya yatırımınıza göre, hesabınıza göre onu bir şekilde dolduruyorsunuz. 19 level'a geldiğiniz senaryoyu konuşalım. 19 level'a geldiğiniz aşamada sizden 10 tane mitril istiyor ve mitril şu anda oyundaki en pahalı veya elde etmesi en zor şeylerden biri. Hemen bunu isterseniz oyun içinden gösterelim. Ben onu Oyun açarken bu arada şey diyeceğim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı, aynı zamanda kanala abone olmayı unutmayın. Onun fiyatı ne kadardı mitrilin? Bir tanesinin. Mitrilin tanesi 200 lira ve şu an oyun içinde buradaki 200 liraya bir tane veren paket dışında tek bir paketi var. O da şu şekilde. Level 19'a getirdiğinizde birini direkt 2000 TL'lik bir paket açılıyor ve o 2000 TL'lik paketi size çok ekstra bir indirim sağlamıyor. Yine sadece 10 tane mitril veriyor. Yani fiyatından bir şey değişmiyor. Yanında sadece mitik giysi kutusu da veriyor. Yani sana aynı Dolayısıyla anda hepsini satın alma imkanı sunuyor sadece. evet, satın alma imkanı sunuyor ama dediğim gibi indirimsiz bir şekilde. Yani Mitril hala çok pahalıya geliyor. Mitril'i ama oyun şunu yapmışlar. Arena mağazasına eklendi bu Mitril'i almak istiyorsanız. Arena mağazasında haftada 3 tane limitli olacak şekilde 10.000 arena tokenine bir tane alabiliyorsunuz. Ee, Şimdi burada şeye geçelim artık. Mitrilleri topladığınız veya nasıl toplayacağınız senaryoyu daha videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağız. Artı 20'ye bastığınız senaryoya gelelim. Burada biz artık hangi kahramanda hangi giysiye artı 20 yapacağız ondan bahsedeceğiz. Tamam. Burada Şimdi ücret skalasına göre istersen gidelim. tabii ki. Bizim bir şeyimiz vardı. Yine bir bilgiler vardı bizde. Çağrı. Evet, ücretsiz oynayan Hiç- oyuncular Evet, için evet. mi? Evet, Onu ben onlardan bir başlayalım. Onlar tamam. ne kadar beklemeleri gerekiyor, ne yapmaları gerekiyor? Sonra minimum ve orta düzey yatırımcıya göre anlatımıza devam edelim. Tabii ben bunu anlatırken aynı zamanda ekranında yanına koyacağım zaten. Videoda görecek arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir tane mitik giysi 12.000 arena tokenini alabiliyoruz arena parasına. Zaten biliyorsunuz, onu gösterelim hemen. Ve haftada bir tane alabiliyoruz bundan. Evet. 5 set ve 20 giysi 12.000'den toplam 240.000 arena parası yapıyor. Şeyi de söyleyelim tabii ki. Eğer önceden birikmiş mitik giysiniz varsa tabii ki bunları arenadan almanız gerekmiyor. Kesinlikle. Yeteri kadar varsa gerekmiyor. 2 yükseltme artı 3 güçlendirme eşittir 5 mitik giysi yapıyor. Ya yükseltme dediğimiz kısım da burada artı 100'e geçirmek artı 19'dan 20'ye geçirmek. Yani 20 level'a getirene kadar sizden 5 tane mitik giysi istiyor. Kesinlikle. Bu 5 mitik giysi de bizim 60 arena paramıza denk gelmiş oluyor. Tamam, o Evet. cepte. 60 Evet. arena parası cepte. Tamam. O var diye düşünelim biz Tamam. şimdi. Tamam. 1 mitril 10.000 arena tokeni. Biraz önce Serhat'ın da söylediği gibi. Yani toplamda 240.000 artı 100.000 artı 60.000, yani bizim 400.000 arena tokenine ihtiyacımız var. Peki bundan Bu 60'ı düşüyoruz onlar var diye biz de öyle düşündük. Tamam. 340 bine mi ihtiyacımız var 340 bine yani? ihtiyacımız oluyor diyelim. Şimdi hiç para yatırmayan bir oyuncunun biz şey diye hesapladık. Arenada diyelim ki top 500'e girdi. Yani bir ilk 500'e girdi diyelim. 7 günde 3500 arenadan günlük token, haftalıkta ilk 500'den 3000 token. Haftada toplam yani 6500 arena parası almış oluyor bu şeye Evet. göre. Yani Evet. toplam 400 bin demiştik. 6500'e de bölersek ortalama bir 60 hafta falan oluyor. Yani 60 haftada bir tane yükseltmiş oluyor. Sıfır yatırımlı bir oyuncu. Hadi biz diyelim ki elimizde birikmişler var. İşte arena paramızda birikmişler var. Çok fazla sarı donanımımız var ekstradan. Yani benim bu şartlar altında 20 level'a basmam sadece buradan mitril satın alarak bana kaç haftaya mal olacak? Ben bunu soruyorum. Ya şöyle diyelim, nereden baksan işte bunları bizim tamamlamamız hadi 60 hafta olmasın. Biz biraz şey yaptık. Hiç yatırım olmayan kötü bir hesap olarak şey yaptık. Arenada düzgün gece girip oynayamadığını varsayarsak falan hemen hemen bir 50 tabii hafta falan. ya bu hesap sizin mitik giysinizin bile olmadığı, hiçbir şeyin olmadığı bir hesap. Evet, mitik Ee, giysimiz var diye ben düşünmek istiyorum. Şimdi mitik Zaten 5 giysiniz var, mitiğe onu şöyle ihtiyacımız var yapalım. ya. 5 mitik herkesin cebinde vardır diye düşünüyorum ben.
Şimdi 5 mitik giysimiz var. Onu hemen hesaplayalım. Şöyle oluyor. 5 mitik giysimiz varsa bizim sadece 100 artı. Esans level'ımız da tamam. O da 10 level oldu. Hatta 11 level oldu. Artı 20'ye Tamam. basmaya hazırız. 11 oldu. XP'miz de 19'da. Geriye bize sadece 19 level'da 3 tane mitik giysi gerekiyor. Artı 10 tane mitil gerekiyor. 3 tane mitik giysimiz zaten o 5'in içinde var dedik. Var, evet. Şimdi mitik giysimizde varsa sadece 10 tane mitil almamız gerekiyor. Bu da 100.000 arena tokeni. Haftalık Yani biz 6500 arena tokeni alabiliyorsunuz dedik. Bu da bize yaklaşık 13-14 haftaya falan tekabül ediyor. hadi biz ona 9 hafta falan diyelim. 9-10 diyelim. Çünkü mutlaka ilk yüze giren oyuncular da olacak burada. Çünkü minimum ödeme yapıp da hep doğru oynayan oyuncuların girebileceğini düşünüyorum ben ilk yüze. Doğru stratejilerle. Bizim arena videomuz da var bu arada kanalda arkadaşlar. Orada stratejilerden de bahsettik. Yani ortalamada iyi bir oyuncu, minimum ödeme yapan bir oyuncu 6-7 haftada, 8 haftada 20 level'a basabiliyor. Bu arada Çağrı, o hesapladığımız şey bir giysi için değil 5 giysi Evet içinmiş. evet, Yanlış 5 olmasın. yok yok, 5 set 5 için. giysi için. Tabii Aynen tabii, 5 5 set giysi için için. Evet. 60 Tamamdır. O hafta zaman dedik. ben minimum ödeme yapıyorsam eğer ne yapıyorum? Arena paramı biriktiriyorum burada. Geliyorum burada mitrillerimi satın alıyorum ve bir tane donanımımı 20'ye basabiliyorum. Bunu anladım ben şu anda. Bu, Eğer bu da bana arenada zaten 7 hafta, 8 hafta, 9 hafta bir süre kaybı yaşatacak bana. Yapacağım sonunda. Anlaştık. Peki. Biraz daha şey için, arenada daha iyi sıralama yapan hesaplar içinse hani haftada eğer ilk 100'e ilk 50'ye haftalıkta falan girmeye çalışıyorsanız bunu hani 9 haftaya 10 haftaya kalmadan 5-6 haftada 10 tane mitili toplayabilirsiniz. Zaten o Öyle bir tarz bir durum. sıralama yapan oyuncunun elinde daha fazla da mitik kıyafeti vardır. Orada da Kesinlikle. eksiklik çekmez. Kesinlikle. Peki Şimdi öyleyse tekrardan şeylere dönelim bence, kahramanlardaki giysilere. tamamdır. Sen zaten orta ve ileri arasında bir yatırım yapan bir oyuncusun değil mi? Evet öyleyim ama benim buna rağmen giysilerim hesabımdaki diğer şeylere göre bir tık geride sadece. Ama yine de ortanın üstünde denilebilir, evet. Peki güzel. Senin üzerinden ilerleyelim. Zaten skalada minimumu tanıttık. Şimdi orta düzey diyelim buna istersen. Şimdi o zaman ben Orta hemen düzeyde. hesabımda ne yaptığımı ve devamında ne yapmayı planladığımı bahsedeyim size. Şimdi benim burada ilk yaptığım şey piyadede sağlık ve savunmanın ikisini birden alabileceğim giysi olan eldiveni yükseltmek oldu. Bunu artı 20'ye getirdim. Bundan sonra piyadeyi bir kenara koyuyorum. Önceliğim ilk başta okçuda öldürücülük ve saldırı veren giysiye artı 20 yapmak olacak. Yani kazan Tabii kazan diyorsun sen burada. Ben bir kesinlikle donanımdan doğru %20'lik istatistik. buff'ı alacaksam o %20'lik buff benim işime yarasın. Aynı zamanda 20 level'a götürürken de bana vereceği istatistikler yine işime yarar istatistikler olsun diyorsun. O yüzden de Kesinlikle. piyadede diyorsun ki ben eldiveni yükselteceğim. Nişancı ve mızrakçıda ise gözlüğü yükselteceğim. İlk hedefim bu Kesinlikle. diyorsun. Şimdi gözlük ve eldivende, piyadedeki eldiven ve mızrakçıyla okçudaki gözlükte diyelim. Bunları aldıktan sonra. Bu arada mitril daha geç yükseliyor. Bunu artı 19'a getirmek yine sorun değil. Yani tabii ki çok XP gerekiyor ama artı 19'a getirdikten sonra şimdi bu mitrilleri uzun süre ya satın alacaksınız ya da toplayacaksınız arenadan. O süre boyunca ben ne yapacağım? Esanslarımı nereye kullanacağım? Şimdi bizim burada planladığımız şey şu oldu. Normalde biliyorsunuz biz iki giysi gidiyoruz. Bizim mesela piyadede eldiven ve kemerimiz bize sağlık veriyor ya. Evet. Burada biz yine sağlığı kırmızı yapalım dedik. Şimdi sağlığı kırmızı yapacağız. Bakın yükseltmek için 10 esans level olması gerekiyor. Önce bunu 10 yapacağız esansını. Ama bunu sadece artı 19'a getireceğiz. Neden? Çünkü piyade saldırısını ben almak istemiyorum. Ben bu sırada mitrilimi buraya harcamayacağım. Döneceğim ve mitrilimi diğer giysilerimi mızrakçı ve okçudaki artı 20'lerden saldırıları almak için kullanacağım. Ondan sonra her kahramanımda normalde piyadede sağlık, mızrakçı ile okçuda öldürücülük gittiğim giysilerim. Yani piyade ile okçuda da ayakkabıları esans level'ı 10 yapıp bunları artı 19'a geçireceğim. Ondan sonraki senaryoda artık orayı ben Mahmut abiye sormak istiyorum. Ben kendim de henüz ona tam karar veremedim. Ben bir şey soracağım Eee, burada. Son anlattığında bir yerde takıldım. Aslında dikkatimi çekti. Şimdi sen piyadede eldiveni zaten artı 20'ye basıp devam ettirmişsin değil mi? evet. Şimdi burada Biraz sen devam her et. geliştir yaptığında yani şimdi 40'a götürmek istemiyorsun bunu. 60'a da götürmek istemiyorsun ilk hedefin. Sen bunu 39 yapmayı düşünmüyor musun?
39 yapmayı düşünüyorum. Evet, ona çok iyi değindin. 39 yapmayı neden düşünüyorum? Çünkü ben burada %20 piyade savunmamı aldım ama şu an benim burada açık bir şekilde level basabildiğim bir giysim var. Esans level'ım 11 ve bu giysi kırmızı. Neden buna level basmaya devam etmeliyim? Buna level bastıkça çünkü ben buradan yine sağlık almaya devam edeceğim. Piyade Evet, sağlığı giysinin evet. kendisinde. O yüzden çünkü ve esans level'ım 11 olduğu için bunda en çok buna level basarsam bundan kazanç sağlayabilirim sağlık bonusunda. Öyle Evet, diyeyim. çok güzel. Ben o zaman toplayayım. Bu taktiği de senin son dediğine ekleyerek bir toplayacağım burada. İlk hedefin sen piyadede eldiveni yapıyorsun. 20 Evet. level'a basıyorsun ve bekliyorsun bence. Çünkü Hı hı. bildiğin üzere 20'den öteye her götürmeye çalıştığında alacağın istatistik her level'da aynı olmakla beraber kullanacağın materyal daha da artacak. Evet, XP Yani daha çok fazla fazla. XP basman gerekecek. O yüzden bence mantıklı olan şey dediğin gibi önce 3 ana kahramanımızın tek ekipmanını 20 level'a çıkartmak. İlk hedef bu. İkinci hedefimizde ise dönüp e, senin dediğin gibi diğer kalan ekipmanı 19 level'a götürmek. 19 level'a götürme de bittikten sonra gelip tekrar piyadenin eldivenine orada bu kez 39 level'lara götürmek. Sonra nişancının gözlüğüne 39, mızrakçının gözlüğüne 39. Böyle ilerlemek gerekiyor bence. Kesinlikle evet. Ya burada tek soru şu oluyor. Bunların level'larını bu taktikle götürmek çok sorun değil. Bunları yaparsınız. Esansı doğru kullanmak mesele. Dediğim gibi çünkü bunları eğer siz diğer giysi de bunları da artı 19'a götürmek için bunların da esans level'ının 10 olması gerekecek. Evet, bu bir süreç zaten ve süreç bence en mantıklı şekilde böyle ilerlemesi gerekiyor. Yani en fiyat performans benim gözlemlediğim bu. Çünkü bildiğin üzere bir donanımı sen 100 level'a bastığında, diğerini 0 bıraktığında alacağın istatistik belli. İkisini 50-50 yaptığında daha az harcamayla yine alacağın istatistik aynı oluyor. O Evet, yüzden kesinlikle. birini böyle abartıp götürmektense en azından piyadede eldiveni 20 yaptıktan sonra ve tabii nişancı ve mızrakçıda da gözlükleri 20 yaptıktan sonra dönüp kemerleri 19 yapmak. Piyade özelinde diyorum. Ve Aha. nişancıda da yine Evet. ayakkabılardan bahsediyorum. Onları 19 yapıp sonra tekrar piyadeye dönüp onu 39'a götürmek her zaman daha worth hissettirecek. Çünkü daha az kaynağı, daha hızlı bir gelişim elde edeceğiz değil mi? Benim çıkardığım Ve sonuç bu şu doğru an. ve doğru istatistikleri alacağız. Her zaman Kesinlikle. söylediğimiz gibi saldırı ve öldürücülük okçuda ve mızrakçıda. Piyadede de sağlık ve savunma biliyorsunuz Bu arada önceliğimiz şey bunlar. ekleyeceğim. Yanlışını eğer yükseltirlerse bunlar sıfırlanmıyor diye biliyorum. Evet, hatanın telafisi olmayan noktada orası. Bunun bir yenilemesi yok. Normal giysimizi çıkartıp biz bunun level'larını, esansını sıfırlayabiliyoruz. Esans için konuşmayayım, pardon. Level'larını sıfırlayabiliyoruz ya. Kırmızıya geçtikten sonra öyle bir şey yok. Bunun geri dönüşü yok. O Peki yüzden Hatta kırmızıda hiç mi deneyelim sıfırlama isterseniz. çıkmıyor? Bir gösterir misin? Evet, gördüğünüz şekilde hiçbir şekilde sıfırlanmıyor. Bak şu an giysi üstünde olmamasına rağmen yükseltilmiş efsanevi donanım yeniden işlenemez. Aa, o zaman Çağrı biz kapağı bunu belirtelim. tabii. Ee, Yani mutlaka bu hatayı yapmamaları gerektiğinden bahsedelim. Kesinlikle. Özellikle bunu ekleyeceğiz. Bir şey daha soracağım. Tabii orta yatırımcı şeyi bittiyse. Yani Evet, yavaştan balina Yo, tarzı balinadan veya önce daha şeyi yüksek yatırım. soracaktım ben. Mesela benim kendi hesabımda çok minimum düzeyde bir yatırım yapan oyuncuyum ben. Biliyorsun Mahmut, Serhat sen de. evet, evet. Mesela Aha. ben de şu anda burayı atladık diye hatırlıyorum. Hani düşük oyuncuların hesabını yaptık ama nasıl yükseltmeleri gerektiğini bahsetmedik diye hatırlıyorum. Mesela ben de şu an piyadenin sağlıkları 100. Şu an kırmızı hiçbir şeyim yok. Esansları 8, 10'a doğru götürüyorum. Ayakkabılar yani öldürücülük verenler 0. Mızrakçıda da aynı şekilde öldürücülükler 100'e gidiyor. Diğerleri sağlıklar 0. Zaten biz insanlara bunu anlattık. Nişancıda da öldürücülükler 100. Sağlıklar düşük seviyede. Şimdi biz kırmızıya mı gitmeliyiz yoksa öncelikle o 0 bıraktıklarımızı 100 mü yapmalıyız? Bence kırmızıya gitmelisiniz. Neden dersen, çünkü sen bunları 100 yaptıktan sonra senin elinde esans taşı birikmeye başlayacak. Şimdi sen esans taşın birikirken bunları gidip ya en azından her birinde ilk bahsettiğimiz giysileri 11 yapmaya çalışacaksın. Şimdi bunları 11 yaptıktan sonra bunlara her türlü level basman gerekiyor savunma bufflarını almak için. Ha, o sırada ne yapabilirsin? Hepsi 100 bekliyor ve esansın 10 level değil, yükseltemiyorsun. O sırada sadece en azından işimize çok yaramasa da istatistik almak için yan taraftaki XP'leri tutabilirsin. Ama Ama eninde bu sonunda dönüp sen yine buna XP basacaksın. bu mümkün olmayacak Serhat. Ha evet, yetişmeyecek, onu Çünkü söyleyeyim minimum kesinlikle. ücret yatıran bir oyuncu için bu senaryo mümkün değil. Bence Kesinlikle. burada sorulması gereken doğru soru şu. Piyadede diyelim ki Çağrı hem eldiveni hem de kemeri 100 level'a yaptı.
Esansları da bastı. Şu an Çağrı'da örnek veriyorum. İkisi de 8 level. Çağrı burada eldiveni 10 level'a ve hatta 11'e mi götürmeli ve kemer 8 kalmalı? Ya da ikinci senaryo ikisine de 9-9-10-10 eşit mi gitmeli? Hangisi daha Hayır. worth olacak burada? Soru bu. Kesinlikle önce 10 level'a gitmeli. Çünkü ikisini beraber eşit götürürseniz kırmızı giysiniz iyice gecikecek ve XP'niz boşta duracak. Hani hepsi XP 100 ise boşta durmayacak zaten ama. Şimdi hayır boşta sıkıntı burada. durmayacak da şöyle düşün ama Çağrı. Sen bunları 100 yaptıysan gidip diğer giysilere XP basacaksın. Tabii tabii. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Mesela zaten bir tane giysiyi 100 level yapmak zor biliyorsun. Ama Tabii çok kırmızıya geçtikten sonra onu artı 19 yapmamız çok daha zor olacak. Zaten biraz önceki Kesinlikle. fiyatlara da baktığımızda ben bir tane donanımı işte 20 level yapabilmek için 2000 lira para vermek zorundayım. Diyelim ki kesinlikle ben evet. bunu vermeyeceğim. Hani arenadan da bir hesap yaptık. 10 hafta 12 hafta falan diyoruz. Onu ben bekleyeceğim sürekli. O zamana Yani kadar ki aslında XP'leri mesela bizde nişancının sağlığı da artık devreye girecek. Hani onu Ya bahsetmiştik. Nişancının öldürücülüğünü 100 bunu yaptıktan sonra girip nişancının sağlığını yükseltmek mantıklı değil mi? Zaten o esans basmasak bile onun levellerini 100'e doğru götürürüz. En kötü dönüp sıfırlayabiliriz. ya o senin zaman de bunu şöyle kararlaştıralım. evet, Bunun buyur. esansı 11 olana kadar level basmayabiliriz buna kırmızıdan sonra mı diyelim? Şimdi şöyle bir şey var. Ben Çağrı'nın ne demek istediğini gayet iyi anladım. Çünkü piyadede biz iki tane eşyayı 100 level yaptık ya. Aha, bu Ve benzer ikisi. sunucularda oynuyoruz Çağrı'yla. Örnek veriyorum, ben mesela 600 civarlarında bir sunucuda oynuyorum. Oyunun 180. günündeyim diyelim. Bu tarz bir oyuncu için ben baktığımda zaten hem piyadenin iki donanımını hem nişancının hem de mızrakçının ikişer donanımını 100 level yapamadım bile zaten. Kesinlikle. Ve bunu Ha evet. yapmam da zaten bir süre alacak benim. Ya E, doğru donanımlarınızın level'larını basmaya devam edeceksiniz tabii Ve evet. onlara zaten biz devam edeceğiz. Onlara devam ettikçe de zaten bizim her hafta arenadan biz şu an artık mitik kıyafet çekmiyoruz. Benim ekstradan 9 tane mitik kıyafetim var. 3 kahramanımı donattım. 9 tane daha mitik kıyafetim bekliyor. Bu esnada benim arena tokenlarım birikmeye yine devam ediyor ve ben ilk mitrilimi satın aldım mesela. Diğer mitrillerimi de satın almaya devam edeceğim. Mitrilim de birikecek ve bu esnada ben gidip piyadeyi özellikle bir donanımını 19'a basmak istersem, hatta 20'ye basmak istersem, benim bu kez nişancımın iki donanımı ve mızraklımın iki donanımını da ben 100 yapamamış olacağım. Ha tabii şimdi Anlatabildim mi? anladım evet. Evet o Hı. diğer kahramanlarınızdaki önemli giysileri, öldürücülükleri yani mızrakçı ile okçudaki onları önce 100 Yani yapmalısınız bu evet. senaryo şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Siz 3 ana kahramanınızın ikişer adet önemli istatistiği veren eşyasını 100 yaptınız. Sonra bu konuşma devreye giriyor. İlk Evet. hedefimiz zaten Kesinlikle. onları 100 level yapmak. Evet, tam Diyelim ki 100 olarak level bu. yaptık. O zaman Çağrı'nın sorusu devreye girecek. Burada hatta benim de tekrarladığım soru, ben bir donanımımı mı kırmızıya götüreyim yoksa ikisini 10-10 mu yapayım? Ve katılıyorum sana Serhat. Bence piyadenin eldivenini o aşamada biz 19'a götürmeliyiz, hatta 20'ye götürmeliyiz. Kesinlikle. Zaten o aşamada mitrilinde iyice birikmiş olacak bu Birikmiş süreç olacak dolayısıyla. kesinlikle. Aynen. Peki orta düzey yatırımcı ve minimum için konuşacaklarımız bence bunlar. Benim ekleyeceğim bir yön kalmadı. İstersen balina hesaplara dönelim. Çağrı, ne dersin? Olur, dönelim. O sırada arkadaşlar da beğeni veriyor, yorum yaparsa seviniriz. Dönelim şimdi balina hesaba. Güzel. Hatta arenadan gösterebilirsin bize. Süper oldu Serhat. Şimdi buradaki bu arkadaştan özellikle göstermemizin sebebi bu arkadaş bayağı doğru bir taktikle ilerlemiş aslında. Bizim videodan önce de Mahmut abiyle dikkatimizi çekmişti. Bu da şu şekilde. Öncelikle piyadeye ilerlemiş. Yani piyadenin mesela bakın okçuların esanslarını 15 level'da bırakmış. Piyadeler de 20'ye gitmiş. Ve piyade de ilk olarak yüksek aşamada artık hani eldiveni zaten fulllemiş dediğimiz gibi savunma verdiği için piyade için en iyi donanım bu. Bunda hemfikiriz. Ondan sonra gitmiş kemeri fulllemiş. Neden? Çünkü artı 60'ta zaten yine %30 piyade savunması alıyor. Şimdi kemerin artı yüzünde %50 veriyor. Şimdi artı yüzü yapmak zor. %50'yi buradan alacak. Bunu Eldivenin. aldıktan sonra Heh, kemere evet. dönüyor. Neden? Sadece %30 savunma için değil. Bunu artı yüze götürmesinin sebebi %300 piyade sağlığı almak için. Şimdi burada yine yüksek yatırımcı önce piyade için doğru istatistiği almaya çalışmış. Bir kıyas yapabilir miyiz peki? 100 level'da %300 sağlık veriyor ya. Mesela Evet, bize bir 40 level, 50 level bir donanım gösterebilir misin? Bak şu aşağıda göstereyim. var bu oyuncuda zaten.
Şeyden diğer giysilerinden Nişancısından falan göstereyim. gösterebilirsin. Yüzde Ha, kaç evet evet. vermiş? Merak ettim. Mesela artı 59'da, artı 40'ında mesela %173 vermiş. Yani Yani %130'luk bir fark var. evet, 130 çok büyük bir sayı. Dediğin doğru yani. Ve burada şeyi yapmış. Benim dikkatimi çeken diğer nokta ise biliyorsunuz hani savaşlarda her türlü mesela Gen 5'ten sonra özellikle saldırıdaki hero'lara dikkat etmemize rağmen her zaman piyadenin en yeni genini kullandığımız için, çünkü piyade istatistiklerimiz çok önemli. İlk başta piyadenin giysilerini her şekilde bunlardan daha önce yukarı götürmüş. Yüksek yatırımcının bu şekilde ilerlemesi gerekiyor. Ya burada öldürücülüğü sorun etmemiş. Öldürücülük olduğu için hani önce okçuda öldürücülüğe gideyim demektense önce piyadede öldürücülüğe gitmiş ve bunların esanslarını fullemiş. Ama Ki ondan piyadede sonra da mesela öldürücülüğe gitme mızrakçıdan sebebi aslında öldürücülük almak değil. kesinlikle Ee, buradaki giysiden savunma almak. %60 level'daki savunmayı almak. Bence burada 60 level'a gelip savunmayı alıp devam etmemeliydi. Benim fikrim bu Benim yönde. fikrimde Hmm. oradan nişancıya dönebilirdi öldürücülüğüne. Evet. Ya o zaman yüksek yatırımlar için artı 60'tan sonra okçunun öldürücülük ve saldırı veren giysisine dönüyoruz mu diyelim yani? Evet, bence Öylesi oraya, çok daha oraya faydalı kesinlikle olur. dönüyoruz. Çünkü Serhat, biz 59 level'dan 100 level'a götürmek için harcayacağımız maliyet gerçekten devasa. Bunu Devasa, gelip evet. sadece piyadede öldürücülük saldırı artışı almak için yapmamız çok saçma. Hadi 60 Hı. level'a bas. Oradan şeyini al. Piyade savunmanı al, değil mi? Sonra gel nişancı ve mızrakçından bu kez buradaki saldırıları al. Ya öldürücülük de çok, hani bu da öldürücülükler de %300 olacak ve artı yüzde gelip %50 saldırı daha alacak mesela Aynen gözlüğü öyle. yükseltirse. O O yüzden zaman dediğiniz çok daha mantıklı oluyor, evet. balina içinde tavsiyemiz bunlar o zaman. Aynen. Ama Peki, okçuyu yine mızrakçıdan önce götürün tabii. evet, doğru. Güzel ekledim. Piyadeyi fullledi bir balina ve piyadede e, atak E, ekipmanlarına gözlük ve şey Gözlük ve miydi? ayakkabıya, gözlük ve Gözlük ve ayakkabıya ayakkabıda 60'a artı bastı. 60'a geldi. Hatta 60'ı çalıştırmadı bence. 59'a geldi. 59'a mı geldi? Piyade saldırısı alıyor 59, buradan. evet, Buradan 59'da bunu bırakabilir, evet. bunu 100'e götürebilir. Burada problem yok bak. Burada piyade savunması alıyor 100'e Ha, götürdüğünde. bu Balina güçlü yanlış hesaptan bahsediyoruz burada. yanlış Yanlış giysildi. donanım bu. Ha, tamam, bu Tam olarak donanımda bu. buradayız. Gözlükte piyade savunmasını 60 level'a bastı bu arkadaşımız, aldı ve 60'ta bırakıyor burayı. Piyadede başka basacağı var mı 60 level'a Serhat? Yok. Ya kemer saldırı veriyor ama kemeri artı 100'e sağlık için basıyoruz. O yüzden sadece 60'ta bırakacağı gözlük. Diğerlerini Okey. 100'e götürebilir. Çünkü Diğerlerini burada 100'e mi savunma götürdü? alıyor. Burada savunma alıyor yine. Tamam, Öldürücülük aldı. ama savunma Sırayla almak gidelim. için değil, öyle mi? Kafamız karışmasın. Ayakkabıda 100 yaptık. Kemerde kaç yaptık? Kemerde sağlık için 100 yapıyoruz. Kemerde sağlık için 100 yaptık, doğru. Eldiven Eldivende zaten her türlü. zaten en başta yaptığımız ekipman 100 yaptık. Gözlüğü 60'ta bıraktık. Gözlüğü 60'ta bıraktık. Okçuya döndük. Hop, döndük okçuya. Hadi sırayla gidelim. Okçunun Gözlüğü gözlüğü en önemlisi direkt. aynen öyle 100 yaptık. Peki. 100 Devam yaptık. edelim. Okçunun eldiveni. Sağlık artı savunma. Hiçbir şey 60 yapmayabiliriz yani. yaptık. Serhat, Ha, 60 60. yaptık. Gerçi 60'ta saldırı alıyoruz, evet. Aynen 60 yaptık, bıraktık. 60 yaptık. Okçunun kemerine geliyoruz. 100 yaptık tabii ki. 100 yaptık. 100 yaptık. Çünkü artı %50 saldırıyı alacağız. Ve nişancı sağlarının da önemli olduğunu söylemiştik. Tabii. Ayakkabıya geliyoruz. Bunu da artı 100 yapıyoruz çünkü Okey, öldürücülük alacağız. aynen öyle. O zaman şunu anladık. Her karakterde de yine piyadede bir donanım 60'ta kalıyor. Nişancıda bir donanım 60'ta kalıyor. Mızraklıda da yine bir donanım 60'ta kalıyor ve 60'ta kalan donanımı tekrar gösterir misin bize? 60'ta kalan donanımlar piyadede Gözlük, gözlük, mızrakçıyla nişancıda eldiven. eldiven. Tamamdır. Piyadede gözlük, mızrakçı ve nişancıda eldiven. 60'ta bırakıp geçeceğimiz ekipmanlar ve döndüm başa. İlk basacağımız ekipmanlarda piyadede eldiven, Bunlarda nişancı da ve gözlük. mızraklıda gözlük. Bence balina Kesinlikle. bir hesap içinde tam anlamıyla bir rehber oluştu burada. Kesinlikle. Bu arada çok iyi anlattınız. Ağzınıza sağlık. Ben çok müdahale edemedim. Bayağı siz gayet iyi anlattınız. Cidden ağzınıza sağlık. Teşekkür Ya ederiz. ben böyle şeyi de çok seviyorum Çağrı bu arada. Arkadaşlar da eğer farklı fikirleri varsa mutlaka yorumlarda belirtsinler.
Yorumlara yazsınlar bunları. Tartışalım arkadaşlarla da. Ya Çünkü kesinlikle, fikir çünkü bu fikri açıyor. konu hala çok detaylı bir konu çünkü yani. Evet, biz bence bitirdiğimizi düşünüyorum ben bu aşamada bu konuyu. Son noktayı koyduk bence çünkü akıl var mantık var yani istatistiği direkt ortada ekipmanların. Ama bunlar tartıştıkça gelişen mevzular. O yüzden mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlarda fikirlerinizi iyi de olsa kötü de olsa belirtin. Yorumlarda ben bir 100, 150, 200 yorum artık görmek istiyorum açıkçası. Bu konu çünkü çok önemli bir konu. O zaman anlatacağımız, değineceğimiz bir şey unuttuk mu? Şöyle genel olarak bir bakalım istersen. Ya şeylere de değindik. İstiyorsanız şeyi de yani aşama aşama şeydeki miktarları da söyleyebiliriz. Artı 100'e nasıl gidiyor? Mitrilleri tek tek. Çünkü mitriller mesela 10-10 artıyor. Bunlardan bahsetmemiştik. Evet. 20 yaparken 10 tane, 40 yaparken 20, 60 yaparken 30, 80 yaparken 40, 100 yaparken ise 50 tane mitril istiyor bizden. Ve Zaten 80 ve yukarı. yüzde de istediğim mitik eşya 5'er artıyor. 10-10 istiyor. Evet. Kesinlikle evet. 3, 5, 5, 10, 10 böyle gidiyor mitiklerde evet. Bu Çok güzel. arada bu resmi de Discord kanalımıza gelirsiniz arkadaşlar. Rehberimizde bu tarz birçok görsel var. Buna da oradan ulaşabilirsiniz. Öyleyse anlatacak pek bir taraf kalmadı. O zaman Gibi gibi. artık sona doğru gelebiliriz. Serhat'ın da bu arada hesabı güzel bir hesap. Serhat'ın hesabıyla da videolar çekmeye devam edebiliriz arkadaşlar. Takipte kalın. Bildirimleri mutlaka tıklayın. Bildirimleri, zili mutlaka tıklayın. Açmayı unutmayın. Oyuna her yeni gelen içerik ile ilgili mantıklı, doğru, stabil kararlar verip, araştırıp bunları değerlendirip size rehber videolar çekiyoruz dostlar. Eğer bizi de desteklemek isterseniz katılabilirsiniz. Kanalımıza katıl tuşuyla ve teşekkür tuşuyla da bize desteklerinizde bulunabilirsiniz. O zaman hepinizin adına ben Serhat ve Mahmut'a teşekkür ederim anlattıklarınız için. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Başka videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.